jotono lamsogo ketal video जों tini hinkhe BA Major Paper 7 ni syllabus no tui naileinai tamo tamo porina nangnai te syllabus o tamo tamo tong omono sukrubui salainai eba naileinai phaidi hinkhe video ni bwkhak thanglai siwano puila unit o tongo naidi language tei linguistic definition scope of linguistic different branch of linguistic characteristic of human language animal and human communication unit 1 o tamo nugui mankha hinkhe chwng linguistic ni definition mane bini songha hinkhe scope of linguistic ni je phan omono tui ma porinai जों saimano linguistic ni bede kaini tongo omoro wngkha micro language by macro language जों te tam porina nangnai oro different branches of linguistic mane linguistic ni branches mane je khorang ba kok achaimani bojaga bahai achaikha omorokno tui ma porinai jemon जों linguistic ni to kaini bedek taisimgo saka micro language by macro language oroni teibo bedek nongkhoro jemon micro language ni kaidok bedek tongo macro language ni kaisi bedek tongo omorokno tui bo chwng ma porilainai te characteristic of human language jemon animal and human communication tamo nukha hinkhe chwng oro animal and human communication mane mal mata bai borokni kok thansa ong hinkhe bahai bujilai omorokno tui no porina nangnai unit 2 o tongo phonetics te phonology ear stream mechanism vowel te consonants place of articulation te manner of articulation phone phoneme allophone syllable omorokno tui ma porinai phonology no tui no unit 2 ni main porithai mane je khorang nongkhormani phonology wngkha kaisa linguistic ni bedek bo khorang no tui porio hinkhe chwng te nugui mano ro place of articulation mane khorang nongkhormani omorokno no tui porina nangnai oro te bracket o rijak tongo vowel te consonants mane kwthathai bai sarithai no tui porina nangnai te tongo oro phone phoneme allophone syllable nei jemon chwng nugui mano oro syllable ni bo bedek tongo kaiba hinkhe omorokno tui no oro porithai te extra kuno porina nangla osukno unit 2 ni unit 3 o tongo morphology definition and concept morph morpheme allomorph affix word formation inflection te derivation osukno oroni porithai jemon morphology ni definition mane morphology tamo songha omo ma porinai concept ma porinai omoni epore morpheme जों saimano morpheme to dalni tongo free morpheme bound morpheme jemon khajak mangchwlwi bai phiyokjak mangchwlwi te allomorph affix jemon affix ni dalbwri tongo omohai rok jemon chung affix no kokborok bai thepamari hinui bo sinio omorok ma porinai te tongo word formation wngkha kokthai kwtal swnammani eba kwtal kokthai no te upgrade khaimani mane tamsanai kwtal khe swnammani omorokno tui no porina nangnai last o tongo inflection te derivation mane protifolon omoni protifolon rok ma porinai unit 3 ni osuk porikhe no ongui thangano te amjokmung kaham wngmano hinui ang kha khlaio tabo hingke chwng unit 4 o naileinai tamo tamo porina nangnai puila no chung nugui mano syntax and mane te semantics omono tui ma porinai tamo saka oro types of sentence structure omorok te first type of semantical meaning bracket o tongo antonyms synonyms homonyms hinkhe chwng puila no nugui mano syntax wngkha
kok bwtang no twi porio kok bwtang bahai ke swnamjak omono twi porio sentence wngkha kaisa linguistic ni bedek no klaio semantics wngkha kok bwtang ni kokthai je tongmani omoni kongmang no twi porio te chwng tam nukha semantical meaning mane semantical ni kokmang tamo amono rok cherui manainai te oro chwng types sentence structure omorok nugui mano jemon types hingke amoni bedek sentence ni structure te chwng nugui mano antonyms wngkha je chwng uansa kokbai eba uanjui kokbai biporit shobdo hinui pori mafaimani omono hino antonyms kok borok bai khe kokmang phil kokthai hinui chwng sinio jemon kaisa phonung rwio no ang jemon yaphang hinkhe busuk ongnaita omhai jemon tola hinkhe saka omtui hai rok jemon ama hinkhe apha omhai jemon kokmang phil mani omono hino antonyms te tongo synonyms wngkha kaisa swk kokthai ni meaning solaimano hino jemon nungromdi piyang mairang omoni english bai tamo wngnai plate hinkhe meaning to ek no wngui tongkha te bo hai kwbangma tongo jemon meaning solaio hinkhe kokthai khe juda wngui tongkha ta kokthai juda phano omoni meaning ek no hinui bujio ta chwng te kaisa tongo homonyms no chwng kok borok bai sol nuksa kokthai hinui sinio je obo wngkha khorang pungmani solaio te meaning hinkhe juda ongnai omahai naidi ang kaisa kaini phunukmani rwui phunukmano jemon romdi kok bufuru chwng o kok hinai kokthai no use khlai jemon chung sao kokta sadi o jaga bo kok use khaijago te kaisa tongo 2 number o kok kaisa buphang bwthai ni mung bo tongo kok hinai afuru chwng kok hinai use khlaio eba sao 3 number tongo kok mane chwng silai kok mani hinai rok sayoba omono hino te tongo buphang bwthai kok mani chwng buphang rok bwthai jemon thaisuk bwthai rok no chwng hadul bai kok yariba afuru bo kok hinai use khaijago hingke jemon tok kok mani tok kok bo chwng badukhung rok bai tok kok yariba afuru bo chwng kok hinai kokthai use khlaio hayariba na hingke tebo tongo hor hingke chwng hor wngma bo hor hino maimai sungma hor hino te chwng manui rok hor mani jemon langa hor mani ta bol hor mani hinai rok omorok afuru bo chwng hor hinai use khlaio hingke tini ni video o swkno hamjakha hingke like share khlai di te bujiya wngui tongkhe comment khlai sadi te tamoni class nang obo bo comment khai di jotono pai phlaiya hambai।